textmate nalipatan na kadi wenno addan sa bali nga inkakatibtibi message mo dya kidan masumbatan tatoy baterya kit na dead cell sa hello textmate malipatan kakadi no naibusin load put ka textkin ka pati allowance ko ket nairaman ka tanong awan load mo ket pasaan ka sorry textmate among net nga agad adala ket adunay di pa kasapula saan abali ken kada agrab-trabaho kan may raman akmet iti masapula text mo kanya mangpalag antoy rignak tawag kuken ka rignati agayat iliw kadi di ka ipapanan na wenno ayat kadi di pagpagana kaya man nakapagsa di support tayo si Daniel's Music Square kaya sabi ko makakapsat kunak manin bali kayo nga maumuma pasensya kayong taday tila di mabaling ko nga maaramid para kada kayo di magipangag ka lagi di Ilocano nga kanta kaya man ako rin nakapsat text mo kanya mangpalag antoy rignak tawag kuken ka rignati agayat iliw kadi di ka ipapanan na wenno ayat kadi di magpagana text mo kanya mangpalag antoy rignak tawag kuken ka rignati agayat iliw kadi di ka ipapanan na wenno ayat kadi di magpagana iliw kadi di ka ipapanan